ФАПИ представляет. Основано на реальных событиях. Этих людей вы можете встретить только в маршрутке. Так, Ибрахим! Очень деловой человек. Давай. Так, Султан, Ибрахим, Султан. Там завод чай молчу, давай. Зуда, сой, Султан, чай молчу, я за, давай. Оператор, вот этот услуг мне убери, он мне деньги берёт, мне не надо его. Убери его, давай. Алло, водитель, ой, водитель, это социальная остановка, да. ХӀара цхьанна дӀакховдаден, сан ваша. Проклятое место. Цхьанна ду. ХӀара кхаанах дӀакховдаден. ХӀара кхаанах ду. ХӀара шиннах дӀакховдаден. ХӀара шиннах ду. ХӀара движение дӀакховдаден. ХӀара движение ю. ХӀара цемент дӀакховдаден. ХӀара хӀун дӀакховдуш ю? Эй, оцу водителе цӀахь стройка яр йоьдуш, цунна дика кхаъ дӀакховдаден хӀара. Так, ладогӀал соьга, хьенах. Иман долу стаг. Таханлерчу дийнахь хӀара маршрутке водитель шен хьанал ахча даккха араваьлла ву. Цундела вай нохчий ду, вай бусалба ду. Таханлерчу дийнахь вайна тӀехь дуй, хаза гулла а дина, и ахча цунна дӀадалар, кхетий шу? И Делан неӀалт хуьлу, и ахча дӀа а ца луш, хӀокху чуьра ваьсанчун. И муха дийр ду ванах? Цо и хьанал дохьуш долу и 15 сом хаза дӀалойша цунна. Кхеттий шу? Дала иман, собар лойла вайн массарна. Ваша, хӀара маршрутка хьалуьйзан дӀадоьлху вай. А, мегар ду, хьалате сар, да. Оф, ма кадр ду хьо. Нетрезвый пассажир. Свидание за хозяйка материал. Жима йолуш хенахь. Хаза йолуш хенахь. Муха яй, хаза. Соьга боху, хьо мила ву? Ас боху, сан дера ву боьха стаг. Охьа боьха стаг валахь, йогӀу юкъ ша вега хьаяла. Богатыря со ван васитла. Хьо дика лелахь, ван васитар ву-кх. Водитель с тонким чувством юмора. Жима забарца, самукъане ма ца олар болх. Ван вара бакъдерг дийцича, цу хенахь бакъал боьха вара муха аьлча хьуна, Россияра чӀара кхоьхуш вара со вагонан, со волахь, хьабаш чӀара дӀабухучу чӀара, хьабаш чӀара дӀабухучу чӀара. И ахча мича гӀур ду со хууш, со волу, и дукха долуш, и ахча массара дӀалуш, дӀалуш, дӀалуш. Меттиг юй? Яц хьо, деца. Крупная женщина. ХӀума дац, тарлур ду вай цхьаьна, ава. Букъ дика бац. Ваха ца тияло. Ей, КамАЗ, а номер ва? ХӀусамехь кӀант хиларца сертификат лоруш ду. Связь вала, СМС язъя, ца гӀур цхьа нормальный коммерческий трюк ца йоккху наха. Одноклассник чохь ю? Яц, я только ВКонтакте. ВКонтакте. Со ву-кх любой чу цхьаьна ВКонтакте. Со юьртахь вайга массарна. Ела ма ела, хӀун ду? Вайн хӀинца йолу молодёжь телхина ю. Женщина, которая обсуждает молодёжь. ГӀиллакх дац, гӀуллакх дац, оьздангалла яц, шигерг хӀума вай дуьйцур дац. Вай кегий долуш хенахь воккханиг чу веача, жиманиг хьалагӀоттар. Вай да, вай хаза леладо гӀиллакх, лела ма дезара леладо. А хьан вуй цхьа кӀант вуй? Сан кӀант хьуьжарна лелаш ву, ийман долуш ву, гӀиллакх долуш ву, ламаз, марха, хӀокху ву-кх как раз Мохьмад. Да ты хала старый. Баба, ма ятта на грузу. Квартиру. Юха 86-й годехь юьртахь ши машен бен йоцучу хенахь, цӀена нулевой шестерка хьаелларг со вара хьуна, кӀетта дӀа а ваьлла, дуй, любойниг хьан вала, реза воцург хьан аьлла, дуй, иштта къамел деш кӀант вара хьуна со цу хенахь. Тахана бохург дийцича, положение дика яц, ахь сан шуьца дерш проездах дӀалур дара. Да, дӀалу, валлахӀи, кхузара. ДӀалу бац шу. Собар де суна, шуьца долу гӀерш шу. Цхьа шуьца дац, я хьадита, дӀалу, валлахӀи. Ас хӀинца хӀума дуьйцур ду шуьга, кегий нах. Старый историк. Тхо Сибрехь долчу хенахь Казахстанехь. Водитель, сацийла! Собар де. Водитель! Да. Да. Какая камера? Грозненская маршрутка. Во всех частях города. Всего за 15 рублей.